election ni ejen ang ongo dolubari geito chini borok rok pungo pas taung khlai phayo chini maharaja no vote roni bagai atao phai se chini boroi rok no thela ri barau vote yung kheba ano khobori khle phat ang thangka presiding officer no bono kharom khanung tam hai khlai ba ani tribal boroi rok phai pasta hoi to rok atuk jak pasarok tuoi tamo barau no nor norai chini ma khang sol ya ro vote riman ba boroni ai abang sinta ulo chini boroi rok no poila mari kha onek khuk khlai nai tongo hachani tok koche kha barau phai kha sakang chini maharaja rok no vote roni bagai ke hai toi no chini ha chini jati ne chung hamjago chini nung bangladesh pakistan china ongthung brani hau brani jati no ham jakta barabo tamo bagai chung tripura wa chini ha jati no ham jak mani onnai alo sati na raw jodi ani ha ani jati no kok sawi ang onnai ongklai anu tai bisa jelo datung ang boy pore nani ani bible pore nani bibhinno kaham kham boy pore oi ang gen tai ki saman nai ang muchuo boni bagai ta khu bugu ro tabok jora oro phai nerani bibhinna sirbat manoi tabok jora chung kok sai mano rastui ni kok chini krong ro kabang matongo barok sanai chini maharaj bo sanai aborok ni bagai ang totono koyo boy haitei ani totra gorna miligya ani bislai bo su miligya wa sanani bangrengya hai puno chini tongmung chamung chung je ain bharat constitution no chung romoi tini khumlung bhai hong khaba khumlung li kuno symbol kroi apur chung tiu je soite khlai andolon khlai no tini khumlung হাজার borok আর চাকরি খাইও আর দোকান রিও কাইসা শহর হসপিটাল অংখা কলেজ বংখা আবার বিয়াংনি ফাইবা আহাই দিয়া নখানি ফাইবা হাক পিল্লানি বাহাই ফাইবা আন্দোলন খাইনাই তমো নং আংনো chung আন্দোলন মাখায়ো তিনি বং যে কোনো চালাইন ফাইফুনো সিটিজেনশিপ বিল जों अपना पोस्ट खाइयो कुनो खगै खाइया তাই সিংহ আনি পূর্বে বক্তা অনিমেষ দেববর্মা শাখা যে নরেন্দ্র মোদিনি बिनि बुमुं प्रधानमंत्री बनि नेतृत्व जदि उ सिटीजनशिप बिल पास खलाय खांखलाय बपतै रिएक्शन फाइनाय बपतै जों बाचानाय बपतै जों आंदोलन खालायनाय समयो आबो जों मा खालायनाय